Perhatian, panggilan kepada Giacomo Colombano. Panggilan kembali untuk Giacomo Colombano, penumpang Lion Air dengan nomor penerbangan JT796. Attention for Giacomo Colombano, Lion Air passenger of flight number JT796, please contact to Lion Air check-in counter. Thank you. Kenapa ini orang Manggarai ini? Pakai LCD sendiri, ah. Oh, peserta. Oh. Lancar sampe tujuan. Ngantar Pastor Wens.